Martang yang mahita. Asiniro hamadihamu do dami nasian di batamata do nasian anak Tuhan Yesus Kristus to hatai. Amin. Oras badihita saluna dia makarungan hatani di bata dihita imana tersurat di Amos bidu walu ayat sada satu ayat 12 tangyo kamu mahatani di bata. Songonodo di patari dahun Tuhan Jehovah tuahu idamah sadahirang na marisi parbuy na malamun. Jadi ninna iba nama ahado na nidam ali Amos jadi nikuma sadahirang marisi parbuy na malamun dungi ninna Jehovah matuaum. Nunga jupang hasipul ni bangsokku Israel. Dang bemar sobo-sobo ahumida ibana. Jadi di arena sasadai dukun na sida maaka di coroi ninna Tuhan Jehovah di bahin di bakke songo sipsoy songon ditipalkon mar gugun tangyon mahatawan hamu aliakka na mga roy halak na pugos jala disiapon halak na dangol tanoon akka naman dok addi pe ulani salpu poltak ni bulan asa manggaris emehita addi ka salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean laho pame meton sulup jala pabelgaon arga dohot mangatsi marhiti sian hatian si patoton. Lako manuhur halak na parir. Alini perak do halak na pugos. Alini si pato sa pasang asa tagadis lapong sika ni Emen. Nunga pola marmangmang Jehovah Tuhan mulia ni si Jacob. Molotong halupa honok kube sang liling na akapaben na siya sudina. Tusuhumut tal matana on taringot tu si manang somar gudopong na sa pangisina gawis sa songon batang ay ninis sadok tani jala margalubang jala moro songon nil ni Mesir diari na sasade ni na Tuhan Jehovah suduk mamata niari di hos niari jala pahulumok tanoon arian wabok maari rayamu na gabi pergadungan jala salu edemu na gabi addung jala alitonok tu salut guting muna ulos hori jala palpalon tu atas salu ulu jala bahenok kudo songon hangaluton marhinamago anak sasada jala ujung na songon ari hinamago idama rokka ari sugut dina Tuhan Jehovah tongosok kumaharaparon tu tanoon dang haraparon disagu-sagu manang dihawasan ni ay ikut di hata ni Jehovah do nang bigyon na niyan. Jadi madaw-daw ma nasida siyan laut tusada laut nasada nari jala siyan utara tu habisaran dialiti nasida mangalwihata ni Jehovah niyan hape laso jupang nasida idon sahana dihamu donga saha persyaon adong ma sada barita namar donga pura. Di sadahuta adong ma tarbarita sada danak nanakal. Sayulan no ganu pari dakya lewa ari anggudak kolan nama jeje. Manang kolan nama ngulahon akka. Ngulahon na nakal ni ngomaropani na menyakitkan. Jala tiap isi pihak kada danak manang merdalan manang lautu dadang. Saya juga tiudo. Bahkan olo na tua-tua ni hutape pane bahkan olo saya di pasomal-somal manang saya di pabir-bir dokan na tua-tua tonga-tonga ni akaladang nang tonga-tonga ni hutape yang nakadadanang bahkan ima pangalakona tiap hari saya jujur madok polo di halongonan manang niladang babiat namrapani aliolo mato puro jol mambun akatu-katu na do akasijatana do akapi parang pe di bereng dangadong pekel memana saya songoni matorus ulaun na jalan nga kecewa sudi nang dihutai kupani ala di seletik kila nang lame man tuladang peto-pet itong adalan iladangon diharangani di merengi mana mato puro bebi de belga ala ni bebi itong nama sebelga saya manganggu bermana madok minta tolong
Alian gojor mana toropi akka nile daging di bote. Oh, nggak suara si belu habi. Oh, lan nama ngoto si belu habi. Torson nama ngoto ujung kana toropi pe la suara ngotong. Naro ala dianggap nama ngoto Ape nato hodoro bebiet ujunga di parsapal mate si belu habi diribakon bebieti. Ania hama dan dohonon ni trupuki itu hita dan dohon ni barite. Lausido nanaing idot ta trupukon. Di trupukon buru tarida nadi hagu debatado ulaun ni bangsoi namangototoi. Ulaun namangarupa alanunga gudang akan namangoto itu na pugus do akan namangarupa. Dibu akka pangarupa do huaso do bubuna laho menindes akka jormana pugus jormana mekmet akka namebelu. Jelasian hamit metonnya akka napugusi akka raketi dibu ma akka pangomuan dia totoi ma. Asagabe marutung nasida, asagabe mamora nasida nampi gudang natangis do na menderita. Ido mulut di ayat 5 yo akka namaddo addiga pe ulaning salpo polta ni bulan asa manggadis emehita. Addiga salpo do arisabat asa tarukkap sopo paremian. Lahu pamit itu sulu jala babelkan arga dohot mangat si marhite sian hatian si patoto. Pengiri do rupan itu kui. Di ayat 5 adong konspirasi ni akka panggonggomi do akka parhuaso lahu patubun arga asa makapit na pugus na subui bimanuhur akka situono. Jadi dipatupa akka na pugusi malahu manggadis guguna marhite dirina. Ido na kayong polta ni bulan marlapatan adong do larangan manggadis eme dohot akka situoron biar na perjudo di awal. Jadi jalipe marlaku tugano ari sebat do opatari di bagas sebulan. Na subuh manggadis akka eme do akka situoron. Akka parhuaso mamanuhur eme jalam dipu akka eme nai asa digadis gabi tibu margana. Gabi eme arganimi dia itong may marhiti hatian manang timbangan. Alay di pa ito akka pertiga-tiga hatian ni mamarhiti ditabay ima to akkay manirihit ditabay mam siya akaro betu pasadok iba mabahama asa katimbangan ni ba sibila ning umaropan niya sa barutong belga na sida sadok suluk na pengiri di pabelga-belga ma moro neng anuhro na sida belga lemon na majual di pamek maning umaropan ni ima pangalaho ni bangsui. Bakit di ayat onomi pe tay dari panak ini do si la komanu halat na parir ali ni perak do akana pugus ali ni sipatu sapasang asa taga lapung sikka ni ema. Engiri mo ni roh marupani. Tadi dia do gabi sipatu to do akana di patu to na si akana pugusi. Ima bah di paru di bamar pani na pugusi gabi songon sapi perah ni ngomma. Na gabi marutang. Ala ni arganis tu horong bebe terhapi jala terpaksa ku menggaris diri nama adang bube manggar utang. Tadi menurut di ayat tu digebar do halat natar utang terpaksa menggaris diri. Mohon maaf merupakan marhiti na menggadis alini sipatuna. Oh ya ngiri dote. Jadi di kasop kita tidak adong halat na menggaris tanuna di bagas tumpukon ala ni pugusna. Jadi di tanah hiat tong iba na manguda gabi hatu ba tabayak ko ma tong mo si mana gabi hatu ba tanah na ikadisna gabi mana mo si hatu ba di tanah na dengan pariri tangarong bidalan na si dalahu peringatun pernulun ala nama sesongoni tu dia makadongan nama sa kesalahan sistem do ketidakadilan sosial na bekalat lemah pugus do gabi lem ngiri menderita ala di sisi asing namora gabi lem mamora na hibat lam hibat alay na pugus budo gabi lam marpugus ido sibut cirin terpukon di hagigihod di bata ima bangsona sendiri na patupakon kerakusan pangototo tu bangsona tu akapinopar ni si Jakob marudupon dongan na marudupon makana sina nasa bangson alani ba taida do tarimas inna dia ipitui tarimas di bata alani akka ulau si songoni dang dihalupau di batade sa giling apa benasida akka halat na mga rohay na pugus di siap pun halat na dango dangadong biasitongan di tonga-tonga ni bangsui dangadong bi panarihonon bakit tu maholan na manaril dirinya tu maholan akka hajahaton di sido tidak yani termuruk
debata. Dijo panorang amos jala di surakop pina panorang amos mai manakani. Paguahon nekon merhide imana pinatorang ni si amos nama dok maya ko do paparkuasun sel na patupahon pangarupaw ni imana kayangani ang giya manian ditangihon na sidan. Sa gabi akan na pinili ni ribatan yan dia may baunang be manusahin. Akan na pinili ni ribatan yan buima mga liw na kahadumaon unang behol na korupsi. Ido na bagas na naik idot tason. Sa molo didok rupani di bagas sa 30 tahun termuruk di batato kana mangototoi isi kana mangotoi termasuk mah imana kaingani akapargonggom. Jadi di tonga-tonga ni situasi na songonido di krisis na songonido na kangani ro suara ni di bata. Di suara ni di bata na apa ingoton luar biasa dua. Amos nama dok bagaimana kita akan melihat di bagasan perjalanan di bangsot tahun bahwa kita dipilih Tuhan untuk membawa kesejahteraan unang be mangototoi karena dosa yang demikian yang paling dibenci oleh Tuhan. Alain na makadungan sa hapersyaw na menarik sa 30 tahun dia me asa taajar ko masong na isyamos imanak kaningani memilih tohap na muli menyiarkan suara kenabian untuk keadilan dan kebenaran. Bohar hita pewahon aka hasit tongani kejujuran ni unang biadong be imanak kaningani songon na isyamos unang be hor na mangototoy horat tu dirinya sendiri. Unang berong bi manaknya bain mabaid dongan na kamar pugus. Alay justru di paingo rotu hita ima lako mabuan kesejahteraan tutonga-tonga ni bangsot tay nan tutonga-tonga ni portibion. Alani ma dia wakadonga saha persya modo pinamana-mana songon sadahalak sian Kristiano tadi partikenon bohado akka ala naung nipili ni dibata bui songon si amos patupahon ima akka transformasi perubahan bahwa kita mau berubah dia menakani gabi bui lau mabuan i manakani hadameon bui ngalion kesejahteraan unang bedong bedi hitana nama ngototoi unang adong be i manahola na mikir diri sendiri. Alay tapatu pama di bagasa derita akka muradong hadongan do arta do sinamut mengula kun lomo ni roh dewata dang patuung akka hapursuhon do akka hapuguso do akka perdusa. Alay molo diliyo dewata di hita ima nakani hamorawan iliyo pangkat na yung pagkota do ima di persuruh di bata untuk makalason asa di bagasan ima so ngayon ipanurang amosi gak bisa halak nabui parmahan nama buan ima kesejahteraan tutonga-tonga ni portibion. Mari kita dia makadonga saha persiam diigil dosa kita asa toto kita ima nak kaningani di bagasan kepercayaan di bagasan holong nasihat debata iko dingotot tado molo mali dong atay, molo marpugos dong atay. Ikot tayo do tanggung jawab. Hita songon na porsi dito nga tonga ni akarong namasak kapuguson. Molo na mga guherong natangis. Do ipake di batado hita laho mga puli. Ito na bagas. Jali ito na pinaingo na ito bagaimana kita meningkatkan imanak nga ni siyan. Ipanangin na tayo di hata ni jibatan. Diperjumpal kita dengan firman Tuhan. Asalam takas di bagasan muruta nama siawlongan jala taingot ma hata ni batatu ita di partikenon nasirba akka di manake akka namasa kapugusun di akka ketimpangan di sido naing
bibot hita unang adong be nama ngototoy alay sibot dami hita unang biarong biakana namali unang adong be namar pugus alay saluhu nama hita ima lau mabuan kedamaian mabuan ima kesetaraan aido nani halamohoni di bata sian tonga-tonga ni nakka naporsei amin mau diate mariko ali Tuhan di bata marhiti hatam nabidi amin.